Baengh orn nyei mienh muoz-doic aengx duqv buangh lorz zorqv yietv taux yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn ndorm. Meiv Guoqv nyei mienh naaiv ih hnoi yaac leiz-baaix cietv. Mingh zoux leiz-baaix mienh muoz-doic lungh Tin-Hungh oc. Mienh muoz-doic naaiv Meiv Guoqv nyei horngc zaangc Tin-Hungh fai mv duqv. Yie mbuo lungh Tin-Hungh wuov nziaaux yaac hlo mienh muoz-doic. Mingh zoux leiz-baaix caux jienv mbuo mingh mienh muoz-doic aac. Tin-Hungh daaih duih duqv i hnoi aqv. Ih hnoi yaac duih yaac mv za'gengh duih benx. Ih hnoi maiv biapv biapv deix nor naaiv, duih deix dien naaiv. Mbuo mingh leiz-baaix, jangx cuotv jauv daaih hnangv deix jienv mingh mangc gaax. Wuov jiex douc duqv duih mbiungc duih yaac mv hiuv mienh muoz-doic aac. Njang norm biouv nzengc njiec ndau jauv daaih wuov mangc gaax laav. Mingh zipv jienv mienh liuz mbuo mienh lorh mienh muoz-doic. Mangc gaax Meiv Guoqv nyei hei horngc hei qong jauv hnangv naaiv nor. Zipv jienv mienh liuz deix mbuo mienh loh. Zipv mbuo mingh zoux leiz-baaix. Zipv mbuo mienh gaax mbuo naaiv deic-bung horngc zaangc nyei sin wuonh hnangv nor, hnoi mienh muoz-doic. Njaaux njuonv njuonv nyei norm ziangh hoc naaiv. Mienh muoz lungh Tin-Hungh aqv loh. Daaih taux ndau ndaamv-jauv laaix lungh Tin-Hungh. Mangc gaax naaiv. Meiv Guoqv nyei horngc zaangc sin wuonh ih hnoi Tin-Hungh. Lungh opv faaux opv njiec opv tin opv deic muoz-doic. Ziqc bouv loh. Mangc gaax dangh ga'ndau maiv maengh maiv muangx aqv. Yie maaih camv dauh nyei muoz-doic. Mingh zoux leiz-baaix. Loz-hnoi gaengh sienx Tin-Hungh ziouc mingh. Mienh gorngv ih hnoi naaiv mv zoux gong, mingh zoux leiz-baaix nor. Gaax ninh mbuo mv zoux gong, miev mv siex nzengc, ninh gorngv miev mv siex nor, mienh muoz-doic. Loz-hnoi 40 hnyangx nyei waac, hnyangx daaih gorngv bun mbuo muangx. Yiem Vietnam nyei deic-bung nyei mienh muoz-doic, a'hnoi meih mbuo mingh zoux leiz-baaix oc. Yie mbuo ih hnoi ziouc mingh mangc gaax. Keix mbuo jauv zaangc naaiv ninh hnangv nor naaiv. Jauv maiv maengh maiv muangx nyei. Mangc gaax mbiungc daaih seix lorqc, mbuo daaih nziaaux jauv naaiv hlo nyei. Nziaaux yaac hlo. Naaiv gorngv nyouv cie-dorn naaiv nziaaux daaih naaiv hiuv hiuv hiuv. Naaiv mienh muoz-doic nyouv cie hlang aqv, yietc diuc tengx duqv mbuo naaiv duih mbiungc fai borngz nziaaux fai naaiv tengx duqv deix. Nyouv cie-dorn naaiv mv zuqc gorngv loh. Haaix nyungc daaih zuqc mbuo nzengc loh. Naaiv jauv daaih, haaix zanc yaac daaih. Yie gux korv daaih naaiv. Tin-Hungh junh junh nyei muoz-doic. Tin-Hungh liuz ndiev, yie mbuo biauv naaiv duih nyei taux jiex daaih mv hlo ih hnoi naaiv. Norm naaiv ih hnoi nyei horngc zaangc sing wuonh maaih mbuo naaiv muoz-doic. Yie mbuo buatc lungh duih mbiungc, buatc maaih nziaaux. nor, ziux jienv naaiv bun mbuo mienh muoz doic yiem ganh norm, ganh norm deic-bung, ganh norm saengv, mienh caux yie mbuo mangc. Yie mbuo zoux mbuo m'zing, mbuo zeix mbuo m'zing. Mbuo mv ziux, yie mbuo yaac mv duqv buatc. Yie mbuo mv ziux, mbuo yaac mv duqv buatc. Yietc dauh yiem norm deic-bung mv juangc njang, mv juangc muangx, mbuo maaih nyungc mbuo juangc jienv jiu tong. Fungx ga'naaiv, fungx naaiv fangx nangh bun meih mbuo mangc. Maiv nyungc leiz mienh muoz doic. Haaix zanc haiz lamh zoux haaix nyungc koi daaih mangc hnangv mienh muoz doic. Naaiv lungh ndiev ninh haaix naaiv yiem mbuo yaac maiv maaih nyungc gorngv duqv zuqc. Ih hnoi zanc mbuo buatc nor mbuo hiuv, hiuv deix dangh mbuo yaac hiuv duqv gorngv haaix nor yaac hiuv. Ih hnoi mbuo yaac gunv ih hnoi nyei, mv dungx gunv njang hnoi sic. Ih hnoi nyei jauv haih zoux hnamv zoux longx jiex, zoux longc nzengc mbuo hnyouv zoux longx ndongc naaiv liuz haaix nyungc baac gaux mienh muoz doic. Mbuo mienh naaiv, naaiv lungh ndiev seix zaangc naaiv maiv nyungc haih gorngv duqv zuqc. Sienx Tin-Hungh mienh, za'gengh ganh caux Tin-Hungh jiu tong longx longx, hnamv nyei Tin-Hungh hiuv mbuo naaic mienh muoz doic. Yiem naaiv lungh ndiev seix zaangc zuqc maaih baengh fim, zuqc hnamv longx nyei jauv mienh muoz doic. Lorz zuqc nyei jauv daaih hietv jienv mbuo hnyouv liuz baac loh mienh muoz doic, jiex mingh wuov deix dauh gorngv nyungc gorngv loh. Mienh nyanc beuv mienh, mbuo nyanc beuv mbuo, daaih hnamv longx ninh duqv, hnamv ciouv ninh duqv, mbuo naaic gorngv mv zuqc. Hnangv yie gorngv wuov, bun mbuo hnyouv caux mbuo m'zing caux mbuo m'normh juangc dorngx yiem jienv ziangx nyei muoz doic. Dongh bun mbuo m'zing mingh ndeic m'normh yiem biauv, hnyouv mingh mbatc mbiauz nyei jauv naaiv ninh longc mv duqv. Mbuo juangc jienv yiem zunv liuz mbuo, haaix nyungc yaac buatc, bun mbuo hnyouv dingc. Dingc hnyouv nyei zungh nza'hmien oix zuqc dingc hnyouv. Yie mbuo mingh mv lamh go haaix taux lorqc mienh muoz doic. Faix leiz. Mingh mangc gaax. Ih hnoi mangc gaax maaih mienh camv fai mv camv. Hnangv naaic haiz yie mbuo mingh jeiv nyei mienh aah, yietc norm leiz-baaix duqv buangh nzunc doic. Gorngv mbuo mv mingh nor, mbuo yaac mv buangh ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv buangh mbuo wuov, mienh muoz doic. Mienh muoz doic daaih taux mv jiex leiz-baaix dorngh nduov mangc gaax ndau naaiv nziaaux. Nziaaux njunh njunh nyei, yaac duih mbiungc yaac borngz nziaaux ih hnoi naaiv. Nziaaux lo hoc. Ndau naaiv yie mbuo leiz-baaix ndau naaiv. Wuov namx nyei mienh muoz doic. Duih mbiungc. Wuov ndiev daaih taux ndau, lungh duih jienv mbiungc taux ndau daaih. Hnangv nor kin maiv buangh mbuo nzengc njiec nor mienh muoz doic aac. Baengh orn yietc zungv oc, laengz zingh mbuo buangh zoux mangc. Mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naaic buangh mbuo dieh nor kipv. Baengh orn yietc zungv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv meih mbuo guangc zuqc mangc nyei mienh oc. Gu'naaiv loh mienh muoz doic aac.